Bismillahirrahmanirrahim. Mako kato musannif lagi, kalu kito iktibar dalil tafsili untuk nok melepah dan nok hurai, nok menyelesai daripado syubhat bagi ahli bid'ah, mako ketiko tu wajiblah bagi tiap-tiap mukallaf saat ni tu keno mengaji. Semato-mato iktibar kito nok menolokkan syubhat ahli bid'ah. Tapi kalu kito menilik semato-mato dalil tafsili ataupun dalil yang buleh huraikan masalah, masalah daripado datangkan syubhat-syubhat, kalu semato-mato kito tengok pado dalil, itu tak jadi wajib keno tiap-tiap sore. Tak ado wajib di atah tiap-tiap sore. Kalu gi tilik kato dalil tafsili buleh huraikan syubhat ahli bid'ah, mako ketiko tu jadi wajib atah tiap-tiap sore. Makno tengok di segi tu. Tapi kalu kito iktibar kepado asal bagi dalil tafsili, hok tu ore panggil, nah, tuntut tu di atah satu jajahe, satu kapung, satu dusun, yakni sore keno tahu. Ha, tengok. Kemudie kato musannif lagi, ha, tengok. Doh kato gano tu, tengok. Dio katonyo doh, tengok. Seperti nah. Ambik sini apo? Belajar hinggo dapat seorang yang dapat mengetahui akan yang tersebut itu, serto bahwo menghuraikan syubhat yang didatangkan oleh orang yang mulhid. Berkato iyo, iyo ore mulhid. Kelik situ. Ore mulhid ni yakni ore yang terpesong. Yakni satu ore napok zohe dio tu napok supo ngan Isle, tapi dio tu ore nok mengkucoh Isle, nok kenak Isle, nok wi ore tu sesat supo ngan dio. Ha, tengok. Berkato iyo, iyo mulhid, bahwasanyo aurat bagi alam ini. Alam ni, ni aurat dio ni. Aurat bagi alam. Makno kato aurat tu bagi alam. Alam tu dikatokan aurat. Aurat bagi alam ini bahrun. Makno aurat yang ado pado ale, makno cahayo biru yang ado pado langit, ataupun cahayo hija yang ado pado bukit, ataupun cahayo ceroh yang ado pado matahari, semuo tu ore panggil bahru. Tetapi tiado awalnyo awal alam. Ha, makno kato permulae bagi alam tu tak ado. Ha, makno kato dio tu napok meh napok koding lah, tak ado permulae. Sebab takrif bagi koding makno kato ma la awwala lahu, ha, fi wujudih. Bare yang tidok ado permulae bagi adonyo. Mako kalu kito tengok sining ni, ha, ore mulhid dio datangkan satu syubhat, aurat bagi alam tu bahru, tapi alam saat ni tidok ado permulae. Makno alam tu koding lah di sisi dio. Ha, mako ore-ore berime, ore-ore awe dengar, ai, lagu tu deh. Ha, buleh jadi jugo deh aurat tu ale. Ale aurat saat ni tu, aurat bagi ale tu bahru, tapi tak ado permulae. Ha, mako ore-ore awe pun jadi keliru pado masalah ni. Ha, tengok lagi. Apabilo jadi keliru pado masalah ni, ha, perlu kepado perkatae yang nok menolok. Lepah tu perlu pado perkatae nok menolok, lagi pulo nok sepok daripado perkatae daripado mulhid yang berkato membawo pado ore jadi keliru, mako pasti keno ado perkatae yang rad yang menolok. Tengok. Dan seumpamo yang demikian itu daripado perkataan yang sesat. Ha, seumpamo demikian itu, demikian mano? Demikian yang tersebut daripado perkataan mulhid yang berkato aurat alam bahru dah. Tadi dah. Dan seumpamo yang demikian itu, tengok ingat dok nera Farid darak Farid. Ha, deh. Dan seumpamo yang demikian itu, demikian yang tersebut daripado perkataan bagi mulhid yang berkato aurat alam itu bahru. Nah, tetapi tidak ada awal baginyo. Ha, tu, tu makno situ. Dan seumpamo yang demikian itu yang tersebut daripada perkataan yang mulhid yang berkata ia, Arok bagi alam baru tetapi tidak ada awalnyo. Ha, deh. Gapo seumpamo, ha, baye seumpamo daripado perkataan orang yang sesat. Ha, daripado perkataan yang sesat lah. Ha, perkataan mulhid tu perkataan yang sesat. Mako seumpamo perkataan bagi mulhid sesat tu, ado perkataan yang lain sesat semace perkataan mulhid. Mano? Ha, daripado perkataan orang yang sesat seperti syubhat. Ha, baco molek. Seperti syubhat, yakni keliru dan kesamare yang didatangkan, didatangkan kesamare tu oleh mujassimah, oleh puok dan kumpule mujassimah. Tok molek baco mujassimah. Baco molek. Sapo dio mujassimah? Yakni satu kumpule yang berpege akan Allah Ta'ala berjisim dan bertokoh. Wak itu. Tulih molek. Sapo dio puok mujassimah? Yakni satu kumpule yang berpege kato Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berjisim dah dan bertokoh semace kito. Ha, tu puok mujassimah tu. Oleh mujassimah date syubhat seperti puok mulhid yang berkato oleh mereko itu, mereko itu mujassimah. Dio kato nah, Allah Ta'ala itu berdiri. Ha, Allah Ta'ala itu berdiri. Berdiri dengan sendirinyo. Sendiri Allah. Ha, Allah Ta'ala tu berdiri dengan secaro diri. Kalu kito ngaji dale sifat 20 nyo, Allah Ta'ala tu qiyamuhu binafsih. Ha, makno tafsir qiyamuhu binafsih tu, Tuhe ado secaro-caro diri. Apo ulamo hurai daripado makno ado Tuhe secaro diri? Yakni Allah Ta'ala tak dok nok ke tepak dan Allah Ta'ala tidak nok kepado yang menjadi. Ha, tu makno qiyamuhu ta'ala binafsih. Kama di puok mujassimah kato, Tuhe ado secaro diri dan pulo dengan sendirinyo. Dan tiap-tiap, ha, tu qadiyah yang mari. Dan tiap-tiap yang berdiri dengan sendiri itu, ha, yo wak qadiyah, yo wak mubtada khabar, maudhu' dan mahmul tu. Dan tiap-tiap yang berdiri dengan sendiri itu jisim. Ha, yo terok tu, ore panggil natijoh yo tubik ni tak keno. Tiap-tiap berdiri sendiri, ha, makno kato ado dan sabit semetinyo. Ha, kama dio sabit dio tu tak mesti kato dio tu keno berjisim dan berjirim. Tapi yo dok, puok mujassimah tu, tiap-tiap perkaro yang ado dengan caro diri ataupun dengan sendiri, ha, mako pasti perkaro itu tu jisim. Apo jismun? Yakni bendo bertokoh dan bendo besar. Makno bendo bertokoh ni nah. Ni bendo bertokoh kat ni haluh. Kama depo langit tu ore panggil bendo bertokoh besar, jisim besar. Mako jadilah Allah tu natijoh tubik tu. Yo wak qadiyah tiap-tiap bendo yang ado dengan sendiri, mako pasti dio tu berjisim. Mako natijoh, ha, tu dio kerah boh tu, natijoh tu. Natijoh, kesimpule, khulasah hasilnyo, mako jadilah Allah itu jismun. Ha, deh. Tuhe tu satu zat yang ado dengan sendiri, mako tiap-tiap perkaro yang ado dengan sendiri, dio tu jisim. Ha, mako natijoh tubiknyo Allah Ta'ala itu jisim dan berjirim. Ha, deh. Mako perkatae bagi mujassimah betul ke tak betul? Ha, mako keno ado perkatae yang merad akan dio dan menolok akan dio daripado kelirue perkatae mujassimah deh. Ha, tengok. Mako adolah perkataan itu, perkataan puak mujassimah, sesat, nah, sesat. Mako adolah yang demikian itu, demikian perkataan yang sesat. Ha, daripado perkataan mujassimah ni, berkehendak kepado ado orang yang menolok. Ha, mako pasti keno ado ore yang tolok lah. ore yang sepok ni daripado sesat dio ni, daripado perkatae yang membuat pado keliru ni. Ha, dio ore yang menolak perkataan yang sesat itu dan menolak perkataan yang sesat dengan mendirikan dalil. Ha, keno mendirikan dalil kato perkatae bagi mujassimah tak betul. Mako wak wi dalil mano tak betul? Allahullazi khalaqas samawati wal ard, innallaha ala kulli syai'in qadir. Masalah, wak wi dalil. Dalil tu apo? Yang buleh mengalahkan dio akan perkatae bagi yang sesat ataupun perkatae bagi puok mujassimah. Ha, tengok. Ha, ni ore panggil perkatae yang sesat dah, tengok lagi. Kemudian dio katonyo, tengok sikit. Ha, dio kato nah. Dan seperti barang yang dihikayatkan ataupun dihikayat apo? Yakni diceritakan. Nah, tengok. Dan seperti barang yang dihikayat ataupun diceritakan. Ha, hikayat ni molek ko ni? Ado sebut dale kitab Darrus Samin dulu. Ha, ni dio sebut dale kitab gapo? Aqidatun Najin. Ni hikayat ni ado sebut doh dulu di dale kitab sebuah yang bernamo Ad-Darrus Samin. Ad-Darrus Samin dulu ado sebut doh hikayat ni. Dan seperti barang yang dihikayat, dicerita bahawa ada satu dahri. Ha, dahriyun. Gapo dahriyun? Yakni satu puok ataupun ore yang berpege dengan maso. Tulih molek. Mujassimah sakni puok yang gapo? Yang berpege dengan kato Allah Taala tu berjisim, bertubuh bade, bertokoh. Adopun dahriyun ni, ore yang berpege ngan maso, semuo perkaro duk jadi ni dengan maso. Buke Allah Taala menjadi. Ado langit dengan maso, ado bumi ngan maso, ado kito ngan maso, ado angin dengan maso, ado air dengan maso. Yo berpege ngan maso weh, dahriyun ni. Ha, satu kumpule, satu ore yang berpege maso. Dahri mano tengok? Datang iyo, iyo dahri, satu dahri, satu ulamo lain pado Isle ni. Tapi satu ulamo, satu ore yang berpege ngan maso. Datang iyo pado zaman Hammad. Wah itu, Hammad. Baco molek tu. Hammad satu ulamo, satu tok guru. Ha, Hammad mano? Guru Imam Abi Hanifah. Hammad ni dikatakan tok guru bagi Abi Hanifah. Ha, deh. Tok guru bagi Abi Hanifah ni, Hammad ni, mako timbul dahri, satu ulamo yang terpesong daripado Isle yang berpege ngan maso, semuo perkaro ado ngan sebab maso. Mako date berdebat dengan ulama-ulama Isle, semuo kaloh. Nah, mako timbul dio zame ano, zame Hammad. Hammad ni dikatakan ulamo yang mutaqaddimin, lagi pulo de ngan sahabat Hammad ni. Dio terimo hadis pado sahabat tapi tak de ngan Nabi. Ha, deh, lepas tu, dan menutup iyo, iyo dahri ni, iyo tutup akan segalo ulama, yakni ulama Islam, itu, iyo tutup, ha, iyo cari, iyo bahas, iyo berdebat, iyo mujadalah, iyo berbantah. Ha, tu tok molek. Akan segalo ulamo, yakni ulamo Isle. Iyo cari, iyo tutup cari ulamo Isle untuk bahas, untuk berdebat, untuk berlawe tentang masalah ado Allah. Iyo mendatangkan hujah, mendatangkan keliru. Hendok berhujah iyo, iyo dahri dengan katonyo, kato dahri. Kato mano? Kato dahri kato mano? Kato kamu, mung kato, dahri kato Allah. Ha, Allah tu, itu ado. Mung kato Tuhe tu ado, hei ulamo Isle. Ha, deh. Mano kalu ado, ha, mano kalu ado Tuhe tu ado. Ha, ni dio tanyo ulamo Isle. Dio cari ulamo Isle, habih dio tutup ulamo Isle, dio tanyo. Hei, ulamo Isle, mung duk kato Tuhe tu ado eh. Pah mano kalu ado Tuhe nyo? Ha, deh. Betapo tiado tempatnyo tempat Tuhe? Kerano mung kato Tuhe tu ado, Pah tu bendo yang ado kan, tak dok tepak bagi dio tengok pakun dio duk takhisi ni atau ni, ha ni, dari tu, dio duk takhisi tak memang. Pah mung kato Tuhe ado. Pah anu ku tak leh tengok Tuhe. Kato Tuhe mung ado, ado, kerano tak dok tepak tengok aku ni, bendo ado, ado tepak dengan duk cakung takhisi ni. Dari kato. Ha, deh. Betapo tiado tepaknyo tepak Tuhe, tepak Allah. Mako tiado ado suatu yang maujud ya, ha, ni kaedoh ya. Ha, dari katonyo, mako tiado ado suatu yang maujud. Apo maujud? Bendo yang ado lagi sungguh, makno zat serto sifat. Ha, apobilo sebut kato bendo yang ado lagi pulok sungguh. Ha, deh. Melainke ado tepak, deh. Melainke keno ado tepak lah. Ha, sebut kato bendo ado, yo keno bertepak lah. Pagano Tuhe mung kato ado tak dok bertepak ni. Mako beberapo mereko itu yang sudoh, ha, deh, diilham oleh Dahri. Ha, sudoh juga diallahkan oleh Dahri. Mako beberapo banyok daripado ulamo berdebat dengan Dahri, diallah. Baco tu. Diallah ataupun dikalah oleh Dahri. Mako bertanyo io kepado manusio, adokoh lagi tinggal daripado ulamo kamu seorang? Ado lagi pado ulamo-ulamo kamu sore nok berdebat ngan aku, kalah abih. Dahri kato, hei, aku nok tanyo mu, hei ulamo Isle. Mung kato Tuhe ado. Mano tepak Tuhe? Ulamo pun mikir, nok jawab tak leh. Korek dio, beta dio, berbidah dio. Ha, deh. Nok jawab tak leh. Sapa kalah abih. Tak dok sore daripado ulamo Isle nok bahas ngan dio. Dio kato ado lagi ulamo Isle mari bahas ngan aku, berdebat ngan aku. Tak dok sore lagi. Ha, lalu tulah cerito lepah doh ni, ado satu khalifoh mari jupo dengan Hammad tu guru bagi Abu Hanifah, yo kato Hammad, lah-lah mano mu keno gi berdebat dengan Dahri. Kerano di hari ni ulamo-ulamo Isle yang ado di Baghdad semuo kalah ngan dio abih. Waktu Hammad tido male tido tok tange tari mikir-mikir tido tok nero, tido balik lek tu nok bahas lagu mano dengan Dahri ni. Duk tanyo dio, hujoh dio. Nah, sapa ulamo Isle nok jawab tak leh. Kalah abih ngan dio weh. Pah tu yo tanyo dio tu biso dio ore panggil yo tu. Ado lagi sore pado ulamo Isle nok balah ngan aku, nok berdebat ngan aku? Tak dok pio jawab, tak dok pio jawab. Ha, nilah perlu kepado satu ore keno naik sini. Keno ado satu ulamo ataupun satu ore pana keno naik berujoh ngan dio. Kalu tak naik berujoh, ore le Baghdad tu berdoso abih. Ha, sebab nok tolokkan dalil yang tak benar ataupun perkataan yang sesat bagi Dahri tu tak leh sapo dio menolok, mako berdoso. Sebab tu khalifah gi jupo ngan Hammad, yo kato Hammad, lah-lah mano esok mung tu keno gi berdebat ngan Dahri. Oh, yo tido tak nero lah. Ha, tido tak nero. Ha, lek male tu tido tak nero, duk-duk mipi. Ha, tu mipi tu yo panje cerito tu. Ha, kito gi tengok dulu. Dah. Ha, macam mano perkataan tengok. Ha, tigo perkataan yang sesat dah. Pah tu keno ado ore yang uka. Kalu di dale satu jajahe tak ado ore uka, tak ado ore menyelesai, mako berdoso abih le kapung. Maso ketiko ni, maso Hammad ni, ketiko ni di Baghdad. Ha, timbul Baghdad. Pah pio ore yang uka perkataan sesat ni, nok wi terucuk daripado ore-ore yang awe. Kalu tak terucuk, berdoso abih. Kampung bandar Baghdad tu berdoso abih. Tengok. Kemudie kito kato perkataan dah dalil. Ha, nah bahaso kito tu dalil. Nah, dalil yang menghuraikan Nah, menghuraikan Ha, menyelesaikan dah perkataan perkataan-perkataan yang sesat. Ha, tengok molek lah. Ha, perkato zat pertamonyo kito kato nah. Ha, ni tengok perkato zat. Pertamo nah, perkatae mulhid. Ha, mulhidun dah. Iaitu nah, kumpule, ha, dan puok-puok, ha, yang, ha, kaleso, kaleso dah. Terpesong dan menyeleweng, ha, daripado nah, ugamo Isle. Ha, dah. Berkato iyo, ha, tulih weh. Ha, berkato iyo gapo dio? Arad, ha, bagi alam. Nah, arad bagi alam baru. Semuo nah. Perkaro yang ado pado alam daripado nah, meroh dan putih, ha, biru, ha, biru, kuning, ha, semuo itu aradun. Ha, perkaro meletengi. Perkaro meletengi di zat. Ado tak ado nak yang? Ha, meletengi, ha, di zat, nah, alam. Tetapi diri alam, tiada, ha, permulaan, ha, bagi adonyo. Ha, nah. Ha, bermaknonyo dah. Alam itu qadim. Nah, seperti Tuhe. Ha, nah. Nah, mako keno ado nah orang menolok. Menolokkan dio, ha, dah dengan kato, dengan dalil. Dah dengan dalil kato dah, dah. Al-alam mutaghayyirun, wa kullu mutaghayyirin hadisun. Nah, hadis nah. Nado ni. Lepah tu natijoh tubiknyo dah. Al-alam hadisun. Ha, doh, perkatae pertamo. Ha, perkatae duo, perkataan, ha, syubhat ni perkatae sebenar yang sesat, yakni perkatae, ha, doh, syubhat. Ha, ahli bid'ah. Ha, ado perkatae puok mujassimah. Ha, iaitu perkatae, ha, ado puok dan kumpule yang berpege kato Tuhe berjisim dan berjirim dan bertokoh. Ha, nah, bertokoh, nah. Ha, doh. Dengan kaedoh mereko, ha, kaedoh mereko itu, nah, katonyo, nah. Ha, doh, kato, nah. Dio katonyo, kaedoh mereko tu kan, nah, tengok. Tu dio. Allah berdiri, ha, dengan sendirinya. Sendirinya. Maka, ada tiap-tiap perkara yang berdiri, ha, dengan sendiri, nah, pasti jirim. Ha, pasti jisim. Ha, ko natijoh keluarnyo, nah, Allah itu berjisim. Ha, dan pulo dah, Allah Ta'ala itu berjisim dan berjirim. Ha, dah berjirim dah. Maka ditolak nah, oleh seorang yang pandai dah. Katonyo, Allah wahidun fi zatih wa sifatih wa af'alih. Makna Allah itu nah, ha, tiada, Allah Ta'ala itu ada, bukan kam muttasil, ha, pada zat. Ha, dah tak ado berbile-bile pada zat tu. Tapi nak ado lah ore jawab, sebab Tuhe tu wahidun fi zatih wa sifatih. Ha, dan gi pulok berdalil ngato Tuhe tak nah. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tu wahidun, wahidun lah. Ha, Allah Ta'ala saat ni tu dikatakan nah wahidun fi gapo? ialah kita kata Allah Subhanahu Wa Taala tu satu pada zat, satu pada sifat, satu pada af'al. Makna Tuhan tu bukan kam muttasil pada sifat, bukan kam muttasil pada zat. Makna ditolakkan Allah wahidun. Tuhan tu so belaka, so pada zat, so pada sifat. Hak Tuhan katanya nah. Ha, dalil lagi. Berdalil, menolak akan perkataan, nah, mujassimah. Allah wa ilahukum ilahun wahidun. La ilaha illallah, la ilaha illa huwar rahman. Wa ilahukum ilahun wahidun, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Kata lagi lah. Dah. Ni dalil. Ni kata yang sesat yang tiga, kita kata dahri. Dah. Kata yang tiga, kita kata perkataan dahri. Ada satu kelompok tu orang dan satu puak yang iktikad semua perkara dan subo perkara, ada ia, dah dengan sebab masa dan zaman. Bermakna, nah, iktikad dia, dah, yang menjadi subo perkara ialah masa. Masa dah. Dah. Ada seperti, nah, mujadalah dan berdebat. Ada dengan ulama Islam. Nah, pada zaman Hamad. Kamu kata Tuhan ada. Betapa, nah, betapa tempat Tuhan. Ha, nah, tiap-tiap perkara yang ada, ha, dah perkara yang ada kena ada tempat. Ha, tetapi Tuhan, nah, tak ada tempat. Ha, maka dah membawa dah kepada syubhat dan keliru. Ha, ni kena ada perkataan yang gapo ni? Keliru dah. Ha, keliru. Ha, tengok. Dah. Ha, tengok perkataan bagi gapo ni? Ha, tengok sini. Kita perhati tengok molek dah, tengok. Jadi bahasa dalil yang berhurai dan menyelesai perkataan yang sesat. Ni kena ada ni. Kalau tak ada di dalam satu jajahan, ha, kalau kita tengok semata-mata dalil tafsili ni, makna kata tak wajib secara gapo, secara aini, secara fardu ain. Kalau tengok semata-mata dalil tafsili, Makno kato buleh menyelesaikan perkatae yang syubhat, buleh menyelesaikan syubhat-syubhat daripado perkatae ore yang sesat, mako tengok semato-mato di dalil tiko ni, yo tak jadi wajib aini. Tapi kalu kito tu supayo nok menolok kepado syubhat bagi ahli bid'ah, ha, mako tiko tu ore panggil dalil ni, mako dipakso, dipasti, diwajib di atah tiap-tiap mukallaf keno reti supayo nok menolok kalu masalah syubhat bagi ahli bid'ah tu banyok sangat, mako dapat nok menolok ni tak pade dengan tok kodi sore, tak pade dengan ahli ilmu sore, tak pade dengan ore, nah, semuo daripado, nah, ore yang panda sore duo ore yang ado di kawase satu cawak ni tak pade. Mako ketiko ni wajib tah tiap-tiap mukallaf keno mengaji wi reti untuk nok menolokkan syubhat. Kalu masalah syubhat tu date yang banyok sangat, dengan tok kodi, dengan ore panda sore duo yang ado di dale jajahe, dale kampung kito, dale dusun tak pade. Mako ketiko ni pasti bagi ore semuo ni mukallaf ni keno ngaji wi reti tiap-tiap ore daripado dalil tafsil ini. Ha, tengok. Kalu syubhat tu ore panggil fitnah-fitnah, fitan-fitan tu date banyok sangat. Daripado ahli bid'ah tu buat date, date sapa ore tu pening. Mako tok kodi nok menyelesai tu pun menyelesai sini, ha, sini tak selesai. Selesai sini kapun ni jadi. Mako ketiko ni wajib bagi ahli gapo, ahli qaryah, ahli dusun tu keno mengaji semuo. Kemudie perkatae yang sesat ini perkatae syubhat ahli bid'ah. Mulo-mulo sekali duk cari dale kitab ni perkatae ahli bid'ah ni perkataan mulhid. Gapo dio mulhid? Iaitu kumpule dan puok-puok yang terpesong, yang mempucoh dan kaca daripado ore-ore Isle. Dengan sebab perkatae yo tu date bawok pado jadi keliru ore Isle. Jadi keliru kepado ore-ore awe. Jadi keliru kepado ore-ore tamada. Ore panda tak payoh tahu doh sini tak keno doh ni. Yang ni kecek tak, tapi ore tak panda upomo kito mulo-mulo dulu. Mulo-mulo dulu kemari ke tak leh sapu muko. Ni tengok hadis Nabi tak soh pakai hadis ke. Ni hadis ni tak leh sapu muko. Pening lebih ore. Ore hak panda tak apo, yo tahu kato dalil sapu muko pun ado, dalil usolli pun ado. Pah ore kapung yo nok gi cari dalil mano, yo tok reti. Kemudie dio buat tubikkan masalah khilafiyah tu bukan masalah akidah lagi, masalah khilafiyah. Ore teteng tak leh sapu muko nah, hadis tak ado. Ha, hadis royak teteng sapu muko. Ni hadis Nabi ni, ni Quran ni, tak soh pakai. Pening habih supo pun kara, pening lalak habih ore kapung nyo. Kerano apo? Kerano mendatangkan ore, mendatangkan fitnah, mendatang syubhat kepado ore-ore tamada, mako jadi pening. Mako ni perlu kepado ulama-ulama keno bakik bangun untuk rad, untuk menolokkan bendo ni. Deh, mano daripado mulhid, ore yang terpesong, lagi pulo ore yang menyeleweng daripado ugamo Islam berkato yo arok bagi alam. Arok bagi alam ni, bagi kayu, bagi mejo, bagi kito, bagi bukit, semuo ni baharu. Nah, baharu. Semuo tu perkaro yang ado pado alam tu baharu. Baharu makno nah, bendo yang ado selepah pado tak ado. Dulu tak ado, pah tu yang ado tu baharu. Ha, mano? Nah, semuo perkaro yang ado pado alam daripado meroh, daripado putih, daripado biru, daripado kuning, daripado hija, daripado masing, dan semuo tu perkaro yang date pado alam tu baharu. Tetapi, gapo dio? Ha, deh. Ha, arok perkaro meletang di zat alam, tetapi diri alam itu tiado permulaan bagi adonyo. Nah, makno diri alam tu tak ado permulae. Tapi bendo biru, meroh kito duk napok di are, di ale, napok di langit, napok di bumi, napok situ sini dah. Semuo tu dikatokan arok, tapi diri alam dio tu dikato tak ado permulaan bagi ado. Makno pehe tiko ni arok supo ngan Tuhe. Tuhe koding, ale pun koding jugo. Mako tiko ni timbul keliru. Timbul jadi kesamare kepado ore-ore tamada. Pah tiko ni keno ado ore mendatangkan dalil untuk hujah, lagi pulo untuk tolakkan syubhat yang wak date oleh mulhid. Kalu tak ado sore habuk tiko ni, mako berdoso habih seti kapung tu, seti negaro tu, seti negeri tu, seti จังหวัด tu. Pasti keno ado. Lepah tu tolok guano dengan dalil al-alam mutaghayyir. Mari ulamo tolok nah. Al-alam mutaghayyir. Royak kapong heh. Mani nok royak. Ore panda kato nah. Yo katonyo masalah ale ni beruboh. Dio sebut kato beruboh yo baru. Kama dio sebut beruboh yo baru, mako natijoh tubik kesimpulanyo, ale tu barulah. Sebab dio bendo beruboh. Pah tu puok mujassimah ataupun mulhid kato arok bagi ale itu baru. Adopun di ale itu dikatokan tak dok permulae, tak betul tu, natijoh yo tubik tak betul. Kenapo? Alam tu bendo beruboh. Tiap-tiap bendo beruboh yo keno baru. Mako natijoh tubik alam tu baru. Bendo asal mari tak dok, pah tu mari ado. Ore panggil tak dok mari ado, ado mari tak dok. Makno kato ado dio tu permulae daripado tak dok. Dulu tak dok, pah tu mari ado. Nah, pah demo kato tak dok permulae, hok tu tak betul perkatae bagi mulhid. Yang keduo perkatae bagi sapo dio? Bagi mujassimah. Puok-puok yang berkato Allah Ta'ala berjisim, Allah Ta'ala berjisim, Allah Ta'ala berjiring, Allah Ta'ala bertokoh, ning puok mujassimah. Dengan kato kaedoh dio kato nah, dengan kaedoh dio yang kato nah. Ha, Allah berdiri dengan sendirinya. Tuhe ado dengan diri sendiri. Pah tu Allah Ta'ala ado dengan secaro diri. Mako tiap-tiap perkaro yang berdiri dengan sendiri pasti jisim. Ha, tu kaedoh yo tu, yo tu sungguh dio. Kalu bahaso Arab tu, kullu maujudin. Allah Ta'ala tu ado. Lagi pulok qaimun binafsih, ado dengan diri. Wa kullu qaimin binafsih jismun. Ha, itu baik kaedoh tu. Tiap-tiap bendo yang berdiri ado dengan sendiri tu jismun. Fallahu jismun. Ha, tu natijoh tubik kalu bahaso Arab kito tu nah. Kalu kito nok wak natijoh, bahaso ni bahaso Jawi ni kito kecek ni. Yo wak kaedoh tanyo nah. Kullu maujudin. Ha, tengok yo tu. Kullu maujudin, tiap-tiap perkaro yang ado. Qaimun binafsih, berdiri dengan secaro diri. Ha, ni ore panggil qadiyah ni. Kullu mubtada, ning di khabar. Ore panggil qadiyah. Nah, ha, suro dan pulo wa kullu qaimin binafsih. Ha, ni kaedoh ni. Dan tiap-tiap perkaro yang berdiri dengan diri nah, dengan caro diri. Ha, makno tu jismun, ha, jisim. Ni kaedoh yo. Ni qadiyah, ni qadiyah. Duo qadiyah. Qadiyah suro dengan qadiyah kubra, tubik natijoh nah. Natijoh fallahu. Ha, ataupun dah jismun. Ha, ni ore panggil natijoh. Mako ayat dio susung qadiyah, kullu maujudin qaimun binafsih wa kullu qaimin binafsih jismun. Hok tu betul. Tapi natijoh timbe ni tak betul. Natijoh tubik tak keno. Sebab susung qadiyah tak keno. Ha, sebab tu ore panggil susung qadiyah kan sepatah tu ni. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadisun. Di alam itu bendo beruboh. Tiap-tiap bendo beruboh dikatokan baru. Natijoh tubik al-alam hadisun. Hok ni natijoh tubik betul sebab susung qadiyah di antaro qadiyah suro dengan qadiyah kubra tu betul. Ha, mako natijoh tubik betul. Tapi puok mujassimah, yo gi susung qadiyah tak betul, natijoh tubik jadi fasik. Kalu kito ngaji dale mantik ore panggil susung qadiyah tak betul, mako natijoh tubik fasidun, fasik, iyo punoh. Mano? Kullu maujudin, tiap-tiap bendo ado, qaimun binafsih, ha, diri dengan diri sendiri, ado dengan caro diri. Wa kullu qaimin binafsih, tiap-tiap yang berdiri dengan diri ni jismun, tak keno. Sebab hok berdiri dengan sendiri ni zat. Ni, tengok ni. Ni ore panggil zat. Mako zat adonyo zatun hadisah. Ado zat yang baru. Zat ni ado zat yang qadimah, ado zat yang sedio. Tidak ado permulaan baginyo. Mako yo gi capur tiap-tiap bendo yang berdiri dengan caro diri ni, jismun belako. Tak leh. Sebab zat Tuhe buke jisim, sebab napa? Sebab zat Tuhe buke jisim. Tuhe terlepah pado kam muttasil, kam munfasil, kam muttasil pado zat tak ado. Mako yo gi takdir gapo? Yo gi wak natijoh kullu qaimin binafsih jismun. Yo gi tubik jismun. Ni tak keno. Sebab zat ado duo, ado zat qadim, ado zat baharu. Mako zat baharu tak apolah nok kato jisim, tapi zat yang qadim buke jisim. Ha, dah zat Tuhe tak berbile, zat Tuhe tidak berkapuh, zat Tuhe tidak bersusun, mako natijoh itu baik tak betul. Ore panggil natijatuhu fasidatun. Dio kato, fallahu jismun fasidah. Tak betul. Kemudie ni keno perlu kepado ulamo yang rad. Keno ado dalil, mari katonyo, Allah, gapo dio? Allahu wahidun fi zatih wa sifatih wa af'alih. Ni keno ulamo kecek denge ore kapung ni. Apobilo date syubhat ni, keno ado ore menegak, keno ado ore menolok. Demo kato lagu mano he babo ni, masalah ado seore kumpule kato Tuhe tu berjisim, sebab tiap-tiap bendo yang ado secaro diri, dio tu keno berjisim. Apobilo sebut berjisim, Tuhe pun perkaro yang ado secaro diri, makno Tuhe tu berjisim. Tak betul, kaedoh tu tak betul, kito keno royak lah. Ha, Tuhe ni kato dale Quran dah, Allahu wahidun fi zatih. Tuhe yang ado satu Tuhe, pado zat pun satu. Makno gapo zat satu, zat Tuhe satu? Zat Tuhe tak bile, zat Tuhe tak berkapuh, zat Tuhe tak berjuzuk. Keno suruh molek ore kapung. Sebab nok menolokke syubhat yang mendate oleh mujassimah. Ha, mano dalil? Wa ilahukum ilahun wahid. Dan bermulo Tuhe kamu tu Tuhe yang tunggal, Tuhe yang satu. Pah Tuhe satu, satu pado mano? Satu pado zatnyo, zat Tuhe, satu pado sifatnyo, sifat Tuhe, satu pado perbuatannyo, perbuate, satu belako. Pah mu gi kato Tuhe berjisim gakno, zat Tuhe tak berkapuh, tak bersusun. Dan perkatae yang ketigo, perkatae dari satu ore dan satu puok yang iktikad semuo perkaro, subo perkaro ado iyo denge sebab maso dan zame. Ha, bermakno iktikad dari dio yang menjadi subo perkaro nah, ialah zame dan maso. Dan yo semuo ale ni ado, langit ado sebab maso. Bumi ado sebab maso. Kito ado sebab zame tu menjadi kito. Ni perkatae setengoh daripado ulamo yang terpesong, daripado ore yang sesat daripado ugamo, sesat pado Isle. Mako yo belawe, berdebat denge ulamo Isle dah. Pado zame Hamad, kamu kato Tuhe ado. Bi tapo tepak Tuhe? Mu kato Tuhe ado. Dio sebut kato bendo Tuhe, mu kato bendo ado. Ha, tiap-tiap kali ni kaedah kullu maujudin, keno ado makan bagi dio. Ha, ni pege kaedah yo. Kaedah dah. Mu kato Tuhe ado, he ulamo Isle. Pah mano tepak Tuhe? Tiap-tiap perkaro yang ado, pasti keno ambik tepak. Ha, tiap-tiap jiring ya. Ha, sebut kato jiring. Ni jiring ni. Jiring. Tiap-tiap jiring, imma, gapo dio? Keno ado tepak. Imma harakatun wa imma sukunun. Emo yo die, emo yo gerok. Sebut kato jiring, yo tak lari. Al jirmu wal jismu imma harakatun wa imma sukun. Emo bergerok, emo die. Tengok yo die. Tak kito ambik, ha? Gerok. Ha, yo tak lari. Emo gerok, emo die. Pah Allah Ta'ala, yo bendo ado. Pah mano tepak? Tengok tak ado tepak. Ha, tengok bendo jiring. Ambik tepak atah ni, ha, atah mejo. Ha, telefon ambik tepak atah mejo sebab yo jiring. Ha, pasti keno mengambik tepak. Pah Tuhe tak ado ambik tepak. Ha, tak leh jadi. Yo kato lagu tu ulamo Isle. Pah mai, mai royak, mai, mai, mai. Mano hok nok belawe nge aku? Ha, mako setengoh nok jawab tak leh. Hok ni pun nok jawab tak leh. Sapa kaloh habih. Ulama-ulama Isle, mano mung kato Tuhe tu ado? Pah mano tepak Tuhe? Tengok ku duk atah kerisi. Ku bendo ado. Tengok mu napok aku duk atah kerisi yo tak? Ku atah mimbar ni. Ulamo Isle pun jadi pening, nok royak tak leh, jadi sumak otok, sumak akal, nok berdebat nge Dahri tu jadi kaloh. Jadi tak buleh nok berdebat, nok beningkan akan Dahri, jadi kaloh semuo ulamo-ulamo Isle, sapa dio tak tu. Hei, ado lagi daripado ulamo Isle hok nok berdebat nge aku ni, hok lain kaloh habih doh. Hok pakai juboh, juboh besa-besa, tange luah-luah, sube besa-besa, kaloh habih doh nge aku. Ado lagi hok lain-lain lagi, mari nok berdebat nge aku. Ha, mugo-mugo kato Tuhe ado. Pah mano tepak yo? Tengok aku ado ni, ado atah kerisi dak mu tengok ni. Ha, ulamo Isle pun senyap, tak jawab apo tak leh, weh. Ha, deh. Tu ore panggil berdebat Dahri sekat tu, kan mari kato, wallahu a'lam. Tuan ni sikit dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Buka ni dulu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kato anu, yo kato lagi nyo deh. Atau katonyo kato sore, jikalau menyekso Allah akan daku. Ha, kalu Allah Taala menyekso akan daku, ha, Tuhe wak sekso aku lah. Dengan meninggal aku, serta dengan meninggal semaye. Yakni sebab ku tinggal semaye, Tuhe menyekso aku. Ha, deh. Serta barang yang ado aku padonyo pada sekso, sebab ku tinggal semaye tu Tuhe menyekso, Tuhe azab aku. Buh api nerako masalah, baka muko ku masalah. Kemudian barang yang aku ado padonyo pada sekso, gapo barang tu? Daripado sakit ini. Ha, daripado sakit ku ni dah. Aku duk sani sebab tinggal maye, Tuhe lepa aku masuk dale nerako, mako ku beradu. Nah, api nerako make muko ku luruh, bobak, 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 sakit lah tu. Aha, deh. Iyo Allah tu menzolim lah akan daku, Tuhe zolim tu. Ha, yo iktikad kato, ha, tak leh wak lagu tu, dan apabilo ku tinggal semaye, Allah Taala bubuh ku dale nerako, makno sebab ku tinggal semaye. Makno Tuhe tu menzolim, yo kecek lah tu. Ha, Tuhe wak zolim lagu tu kalu asa tu. Sebab ku tinggal semaye, tak sepatut lah Tuhe nok buh ku dale nerako, duk menyeso ku sakit, luruh daging-daging muko. Ha, makno zolim tu. Atau iyo berkato, iyo sore ni berkato, kedatangan suatu perbuatan ini bukan dengan takdir Allah. Nah, masalah yo buat ni, gapo? Tinggal semaye ni. Ha, yo tinggal semaye ni buke takdir Allah. Ha, sebab tu yo buleh tinggal semaye. Kalu ngan takdir Tuhe ku tak tinggal lah semaye ni. Ha, yo tu buke dengan takdir Tuhe. Mako Tuhe buh yo dale nerako. Mako yo kecek wak mai kato, ha, kalu Tuhe buh nerako, bendo ni hok buke takdir Allah ku tinggal semaye, pah Tuhe buh ku dale nerako, Tuhe wak zolim lah lagu ni. Ha, mako yo kecek lagu tu nok menyendo-nyendo, nok wak mai-mai lagu mano? Kufur ke tak kufur ke ni? Deh. Ha, yo kato dengan bukan gapo, bukan dengan takdir Allah. Atau iyo sore berkato, jikalau naik saksi pada aku anbiya dan malaikat. Ha, walaupun naik saksi pada aku malaikat ataupun para-para nabi, mako itu yo kato Allah Taala wak zolim ke akan aku, sebab aku tinggal semaye. Ha, yo kato kalu naik saksi malaikat, naik saksi para-para nabi, kato aku tinggal semaye, buku tinggal semaye, Allah Taala wak zolim pado aku lah tu. Buh ku dale nerako apo itu, mako menzolim Allah Taala akan daku dengan menyaksi naik malaikat dan para nabi. Tengok. Demikian juga jika ia datang lafaz anbiya saja atau malaikat saja, kerana ia seorang membahasakan anbiya ataupun malaikat kepada mendusta, ha, pada mendusta kata dia tinggal semaye, maka Allah Taala menyeksa dia. Kemudian dia kata ini bukan dengan takdir Allah, dia kata menyaksi kalau Allah Subhanahu Wa Taala menyeksa dia ni, makna kata tak betul lah, Tuhe wak zolim ke dia lah. Naik saksi dia tu dengan malaikat-malaikat ataupun para nabi, ataupun menyaksinya, wallahi demi Allah ni, Allah Taala wak zolim tu naik saksi dengan nabi ataupun dengan malaikat. Lagu mana weh? Tengok. Ha, kepada dusta atau segala muslimin dengan begiye, tiada aku terimakan dia kerana telah menunjuk syarak atas pelera perhimpunan mereka itu daripada muafakat atas dusta. Nah, ha, kerana syarak saat itu tak terima. Ha, syarak tak pakat, syarak tak setuju dengan perkara dan perkataan yang dusta yang dia kata ni ku wak maksiat ni, aku tinggal semaye ni bukan dengan takdir Allah. Kalu ngan takdir Allah, tak apalah Tuhe nak zolim, Tuhe nak buh neraka ni bukan dengan takdir Allah. Maka dia menyaksi pula dengan nabi-nabi, dengan para malaikat. Maka syarak tak sepakat, tak pelera akan perkataan bagi orang yang dusta itu. Ha, deh. Atau ia berkata, tiada aku berbuat begiye, dan jika ada ia sunat sekalipun, ku tak mahu buat. Maka kufur dak tikan jawab apa tak hari lagi. Dia kata nak tengok, ha, dia kata nak. Atau ia seorang berkata, kata nak, tiada aku berbuat begiye. Ha, aku tak mahu buat. Semaye aku mahu semaye. Puasa, tak mahu puasa aku malah. Demo tanyo tak maye cak mak. Maye wak mena, mo tak ado buleh po leh. Maye ado buleh duit, kalu wak maye buleh 40-50 kok pade doh satu waktu. Ha, yo kecek di wak main-main tu eh. Hei, gano mu tak maye mak, hei lah. Oh, maye wak namo tak ado buleh po leh. Kugih maye duk tengok puok maye, tak ado tubik duit wak jadoh ni. Pado kacau maye apo. Tapi kugih kijo Kedah nah. Tolok keto tolok tapi muak bare demo. Demo nyo wi 105. Bak kuah nong. Kacau maye ado napok buleh po ni. Pah napok puok maye tak ado pia kayo dio tu. Ha, jangan nyo kecek dio. Puok mari ni. Iyo kato apo kan aye kito tak laku. Ha, ben jago semaye. Lah, hak lemo lek tu tak ado maye laku iyo. Ha, tengok ni. Ha, apa kacau maye apo? Itu sini maye. Ha, tinggal malah maye. Mo tak ado maye. Maye apo tak buleh poso. Dah tak ado buleh namo ni. Pah poso namo tak poso. Poso wak apo? Wak lapa, make dak yo dah. Make dak ke poso lapa ngadago lah kacau berok. Pah tu lepah buko poso buleh duit pas kapas ribu nyo lain gak deh. Poso lain wak buleh manih. Ni tak ado buleh namo habih, habih, habih yo. Ha, sek sedak lah dio. Deh. Ha, yo saat ni tok se poso, tok se buat amal ibadat yo kato atau segalo sekelia dah tengok. Ha, yo kato berkato tiado aku berbuat begie dan jiko ado iyo perbuate saat ni. Ha, sunat sekali pun, apo sekali pun, tiado aku memperbuat akan dio. Tiado aku memperlaku, tak mau buat. Sunat tak sunat, wajib tak, nyo beragai ni. Supo ore ohak eh. Namo tak maye, dulu napok rajin maye. Boyo ohak ngan budok yo, maye pun tak moh, mani pun tak moh lako. Ayoh tahu ngan tak ni, malah yo tak moh, tak moh. Ngano tak maye, maye wak namo, menah mek demo ni dah. Ha, jadinyo wak beragai, sapa tak moh semaye, sapa tak moh make, sapa tak moh mani. Oh, ha. Ado ko ni. Dulu rajin maye, ado demo royak ko ni. Ni, rajin maye. Tapi, nah, menah nikoh ngan ore lain. Ha, satu mace jugok, jadi tak moh semaye, tak moh po dah. Deh. Dulu maye rajin, ko yo duk gilo ko tino tu. Oh, kade-kade tek imi tak ade be tu, oh, tak ade be segi dah. Ngan bedok, ngan wak kain selidar, kain selindar tah bah oli rajin mai kan aku napok pelek mak mu ni ni mak. Deh, hai, tak ado pelek poi, kawe baso dunio ni baso lain sikit lah ni kato. Kan? Baso ceroh, yo dah, deh ceroh. Ha, kawe cek gi cek mari, dok gilo ke minah. Minah dok tepi sejik. Awal sejik tengok minah dok jemur baju, pada letak baju. Yo puak saya usalli, usalli. Bang lengok dah. Apo tak leh tu kan? Semaye pun tak moh, tak moh lako-lako. Ha, sek jugo. Tak moh, walaupun sunat-sunat tak moh maye. Wajib samo lah dah. Misalnyo jiko dikatokan bagi seore kerak kuku, kerakkan kuku. Ah, masalah jugo weh. Kerak kuku, kerakkan kuku kamu itu kerano iaitu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, ha. Tengok ni jadi beragai ni. Mako jawab iyo, iyo sore, tiado aku kerakkan, aku tak moh kerak. Taruh kuku yo panje dah. Tengoh tu kito tengok dale berito tu kuku yo buleh belik. Taruh lek belake. Kuku panje ni kuku ni. Yo taruh belik, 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 boh bekah kuku. Nok gi mano gaduh ngan akik molek tape sakau. Kuku yo ni. Oh, yang tewah jadi ore paling kuku panje sekali dale dunio. Ha, tu jadi buleh lewat tewah lah weh. Hai, tak moh kerak kuku, pah tu puak taruh kuku panje-panje tu, kuku hok panje-panje tu puak ore panggil hatu we lako tu. Yo hatu we, yo hok kuku panje. Yo kalu buke hatu we kuku tak panje. Sunnah Nabi yo keno kerak. Pah kito dok royak dah kerak kuku, jange dok taruh panje. Pah tu ore taruh panje tu, kan nok taruh kuku, nok wak korek lingo mudoh yo tu. Ha, korek dok tak leh. Itu buke sunnah. Nabi kato ore tak kerak kuku dibanding supo ngan hatu we. Pah tu caro kerak kuku, Kalu kerak kuku hari Selaso, masuk penyakit dale diri. Kalu maso kito baga ado dale perkatae Nabi tu, deh, kalu kerak kuku hari Selaso masuk penyakit. Kalu kerak kuku hari Sene memasukkan apo? Memasuk akan ilmu-ilmu pengetahuan. Tapi sunat yang kito kerak kuku ialah hari Jumaat. Deh. Ha, kerak kuku dah, ya ado kerak di kane, kuku tange dah, kuku tange ni. Ha, kerak ni dulu. Kerak mula di jari telunjuk. Ha, mula di jari telunjuk. Ha, kerak satu, duo, tigo, empat. Lepah tu mari lek ni. Ha, mari keliking tange kiri. Ha, lepah tu jari manih tange kiri. Lepah tu jari hatu sebeloh tange kiri. Lepah tu jari telunjuk, lepah tu jari ibu, mari suk di ibu kane. Tu caro sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yo banyak kaifiat tu kito tengok dale kitab-kitab ni. Hok ni kito ambik caro kaifiat dok wak amal doh. Hok kito dok wak amal lagu tu. Lepah tu demo kito tengok kaifiat dio, ha, kerak hok ning, kerak hok ning, kerak hok ning. Ha, deh, kerak ning, kerak ning, kerak ning. Lepah tu gi kerak hok ning, kerak hok ning, kerak hok ning. Lepah tu kerak lek ning. Ha, tu caro, ado satu caro. Gi tengok, tapi jange kerak wak amal hari Selaso lah. Sebab hari Selaso tu jadi penyakit-penyakit, sapo dio kerak kuku hari Selaso, penyakit nok masuk dale diri dio. Ha, jago baik-baik tu. Ha, payah tu ramo kerak kuku nok taruh baik tu. Oh, mung tak dok ramo dengan apo tu rayo ni. Rayo tak rayo caro aku nok make telo ore dah. Deh tamboh kerak kuku neh, mace-mace jugo. Kerano iaitu kerak kuku ni sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sunnah Nabi neh. Mako jawab iyo, iyo seore, tiado aku kerakkan, dan jiko iyo, iyo kerak kuku, sunnah sekalipun. Baco sunat pun buleh doh. Sunnah sekalipun, yakni sunnah sekalipun, apo makno sekalipun, ha, tulih. Yakni aku tak mau kerak jugo-jugo. Ku tak usah kerak lah. Ha, dah. Tetapi dihukumkan dengan kufurnyo jiko iyo kosak menyenda-nyendakan dan menghino. Kalu yo kosak kato kerak kuku, yo se kerak. Pah demo mung tok se nak meroing tek hormat tek ke masalah kepado sunnah Nabi. Caro sunnah Nabi tak sunnah Nabi, ku tak moh turut. Pah gano mung tak moh semaye, titoh tu, caro titoh tu tak, ku tak moh semaye. Ha, kalu yo kosak, yo niat atau nak mesenda-senda dengan perkataan yo kato tu, hok yo tak dok buat tu, tinggal semaye, tinggal sunat, tinggal tu, tinggal ning, poso, tinggal kerak kuku, mako kalu dio niat bersenda-senda, mako dio jatuh ugamo, wal iyazubillah. Kalu dio tak niat senda-senda, tak jatuh, kami kato, wallahu alam. Kuat sikit dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, buka sikit. وفي الحديث الآخر, dan sabit pada hadis satu lagi pada bab muji. Harus kita memuji kepada seorang, Nabi kata nah. قال, sabda ia Nabi, للأنصار, bagi segala orang-orang Ansar. Sia orang Ansar? Yakni puak-puak Madinah. Wah itu. Ha, tu murad dengan Ansar, yakni puak-puak Madinah, bukan orang hijrah mari sekali Nabi dari Mekah tu dok. Ha, kata Nabi bagi Ansar, أنتم, bermula kamu, he ya Ansar, he puak-puak Ansar, kamu ni, من أحب الناس إلي, daripada sekasih-kasih manusia oleh aku. Jadi kamu semua ni lah orang yang ku paling kasih. Ha, Nabi puji kepada Ansar. Sungguh Ansar ni Nabi tak dok gi Madinah, puak demo cedek siap-siap nak sambut Nabi. Ha, deh. Lek belake mano? Belake Sejik Kubak pak kito gi baru ni. Lek belake tu lah ni jadi apo? Ha, tepak-tepak basa uto dan kande uto lek belake Sejik Kubak, situlah tepak terimo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pah di situ yo ado lago Izib, lago tu ore panggil dulu air cema. Pah Nabi nok ambik air cema, cema. Nabi pun ludoh air liur masuk dale tu, cuci sapa sekare lah ni 1000 tahun doh weh. Ha, air lago Izib tepi lah Sejik Kubak tu. Ha, yo pelik-pelik tu. Pah tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam puji pado Ansar kato, kamulah terlebih ore, terlebih manusio yang kamu saat itu yang aku paling kasih sekali. Ha, Nabi puji. Wa fil hadisil akhar qal, bersabda Nabi, li Asyajji Abdil Qaisi. Ha, li Asyajji Abdil Qais. Kato nak bagi Asyajji Abdil Qais, inna fika khaslataini yuhibbuhumallahu ta'ala wa rasuluh, al-hilma wal anata. Berkato Nabi bagi Asyaj Abdul Qais, ha, bagi seore daripado anak cucu Abdul Qais, Nabi kato, inna fika, sesungguh sabit pado engkau itu Abdul Qais. Gapo? Khaslataini, duo sifat, duo perkaro, tulih molek. Jadi sabit pado engkau itu Abdul Qais, khaslatain, duo perkaro, duo sifat, yuhibbuhumallahu ta'ala, yang mengasihani akan keduonyo, keduo khaslatan, Allahu Ta'ala, oleh Allah. Tuhe kasih pado duo sifat yang ado pado kamu, hei Abdul Qais. Gapo dio kasih akan keduo tu oleh Allah wa Rasul ke? Al-hilma. Pertamo sekali sifat yang Allah Ta'ala suko pado kamu, yakni sifat berlambat maroh. Ha, deh. Ado pado Abdul Qais ni sifat berlambat maroh. Wal anata, dan sifat anat. Nah, anah, apo makno anata? Yakni sifat yang gapo dio? Yakni sifat berlemoh lembut dan pulo bersifat yang berakal. Tuan, al-hilmu sebut kato berlambat maroh, ore ni ore yang berakal, dan sifat anah yakni sifat yang at-tasabbutu. Nah, sifat ketak kan? Al-ana gapo dio? Al-hilma, yakni sifat yang lambat maroh. Apabilo seore tu yo lambat maroh, makno kato seore ni akal dio sangat-sangat bijok, akal dio sangat-sangat ketak, akal dio sangat-sangat buleh kontrolkan dio. Wal anata, gapo anata? Yakni sifat at-tasabbut, sifat yang tetap dan tegak dan teguh. Jadi Allah Ta'ala kasih pado engkau Abdul Qais. Ha, sifat gapo? Sifat tetap engkau, sifat lambat maroh engkau. Wa kullu hazihil ahadithi allati asyartu ilaiha fis sahihi masyhuratun, falihadza lam adhafha. Dah tengok. Wa kullu hazil ahadithi, dan bermulo semuo sekelie daripado hadis hok musannif sebut daripado awal lagi. Mano awal? Daripado hadis mulo-mulo sekalinyo, hadis kato, "Lasta minhum." Ha, engkau bukan daripado mereko iku. Engkau tu bukan daripado mereko itu, hei Abu Bakar. Ha, ma zannuka bisnain, Allahu salisuhuma. Allahu salisuhuma, wa fil hadisil akhar lasta minhum. Ha, tengok. Kemudie semuo hadis hok musannif sebut hari tu, dio kato, allati asyartu ilaiha, semuo hadis yang aku isyarat, ilaiha, kepadonyo, pado allati, pado hadis tu, fis sahih, semuo tu sabit pado hadis sahih. Lagi pulo semuo hadis yang ku isyarat ni masyhuratun, dimasyhur akan dio, akan hadis. Ha, lagi pulo falihadza, mako kerano ini. Ha, kerano kauni, atau sini apo? Falihaza ai li ajli kulli hazal hadis. Ha, allati asyartuha ni, fis sahih tu masyhuratan ni, lam adafha. Ha, kami pun dan aku tidak menyandar akan dio, tak ado sandar akan dio dengan sanad-sanad pun, ha, tidak menyandar, tidak mengidafat lah olehku akan dio, akan hazil ahadis. Kat tu kamari kato, wallahu a'lam. Ha, tulis ni dah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك. اللهم أكرم وزين وأكرم وجمل. اللهم إنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وصلى الله على سيدنا والحمد لله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, dio tu caro dio. Tuo-tuo semuo caro pondok molek sikit deh. Male tu bek ceramoh pulo deh. Ha, mitok puok demo caro baik. Nah, sehari duo ni jadi kalut sikit. Puok demo pun kalut, abo yo pun kalut. Nah. Ha, dio cubo caro wi baik-baik sikit deh dale pondok deh. Lepah tu puok kito pun kalut nga pekso nga gapo ni. Lepah doh sehari duo ni insya-Allah. Buat kalut sikit. Celoh ni tahun kali yo. Puok demo pekso ko sono ko itu ni, lepah tu mitok demo tulung jago baik-baik sikit nah. Kare hok puok mari, puok gapo tu, puok kelik. Puok mari esok nah. Ceramoh doh hari-hari lah. Tak apolah, demi untuk ummah, demi untuk ugamo dah. Buke kerano lain dah, kerano ugamo ni ngaja. Ha, ugamo, hok nu pun ugamo, sebab ugamo untuk ore kapung, berhubung ngan ore kapung sikit banyok. Tak dok niat lain dok tu, niat tu nok sebar. Deh, nok sebar, lepah tu Tuhe nok wi kok mano, seroh pado Allah Taala, وأفوض أمري إلى الله, seroh aku kijo kepado Allah Taala. Buat usaho, lepah tu kejayae tu di tange Allah Taala. Deh. Deh, tu caro sikit tuo-tuo semuo deh. Ha, peng, peng. Insya-Allah. Ha.